Wadidaw, lihat ini bosku. Wih, di sini banyak sekali benda-benda berlumpur bosku. Wow, coba kita lihat bosku. Widih, sangat kotor dan berlumpur bosku. Wow. Wih, lihat bosku, di sini sudah ada tempatnya. Oke bosku, kita ambil dan kita kumpulkan semuanya. Dan nanti kita bersihkan. Oke, meluncur. Wih, lihat bosku, sangat kotor dan berlumpur. Wow, mantap sekali. Widih, widih, sangat berlumpur. Mantul, mantap betul. Widih, wow, keren. Wih, besar, tapi sangat berlumpur. Kita ambil dulu semuanya bosku. Nanti kita bersihkan semuanya. Widih. Wow. Mantap sekali bosku. Oke bosku, sudah terkumpul semuanya. Saatnya kita bersihkan. Wih, lihat bosku, di sini sudah ada air bersih. Oke bosku, langsung saja kita bersihkan. Oke, yang ini dulu bosku kita bersihkan. Wih, sangat kotor sekali. Wadidaw, lihat bosku, ternyata ada mobil balap. Wih, mantap. Kita kumpulkan di sini bosku. Oke bosku, selanjutnya yang ini besar tapi sangat berlumpur. Kita bersihkan dulu bosku. Widih, widih, lihat bosku, ternyata ada kereta api lokomotif. Wih, keren. Oke bosku, selanjutnya ini bosku yang besar. Kita bersihkan dulu bosku. Wadidaw, lihat bosku, ternyata ada pesawat terbang. Wih, mantul, mantap betul. Oke bosku, selanjutnya yang ini kita bersihkan bosku. Widih, widih, lihat bosku, ternyata ada mobil transformer. Wow, Optimus Prime, mantul. Oke bosku, selanjutnya ini bosku kita bersihkan. Widih, widih, lihat bosku, ternyata ada kendaraan militer. Wow, mobil roket, mantap. Yang ini selanjutnya kita bersihkan bosku. Wih, lihat bosku, ternyata ada pesawat jet tempur. Wow, mantul. Selanjutnya, yang ini bosku kita bersihkan. Wih, lihat bosku, ternyata ada Daddy Shark. Wow, keren. Oke bosku, selanjutnya yang ini bosku kita bersihkan. Wih, lihat bosku, ternyata ada mobil bus telolet. Wow, mantap sekali.
Oke bosku, selanjutnya yang ini kita bersihkan. Wadidaw, lihat bosku, ternyata ada mobil truk molen. Wih, mantap sekali. Oke bosku, selanjutnya yang ini bosku kita bersihkan. Widih, lihat bosku, ternyata ada mobil pemadam kebakaran. Wow, keren. Oke, selanjutnya yang ini bosku kita bersihkan. Wadidaw, lihat bosku, ternyata ada hewan kuda. Wow, mantul. Oke, selanjutnya yang ini bosku kita bersihkan. Widih, lihat bosku, ternyata ada mobil balap Formula One. Wih, mantap sekali. Selanjutnya ini bosku kita bersihkan. Wadidaw, lihat bosku, ternyata ada mobil balap rally. Wih, keren. Oke, selanjutnya ini bosku kita bersihkan dulu. Widih, lihat bosku, ternyata ada mobil balap. Wow, mobil Lamborghini. Mantul. Mantap betul. Oke bosku, ini yang terakhir. Kita bersihkan dulu bosku. Wadidaw, lihat bosku, ternyata ada superhero Iron Man. Wih, keren. Oke bosku, sudah bersih semuanya. Terima kasih sudah menonton. Sampai jumpa di video berikutnya ya bosku. Jangan lupa like dan subscribe. Oke, dadah.